za koto saika tsy hamaly vidéonao. Saika tsy hamaly za satria zegny na ny namanamako aza mivolagna hoe aza valiana eky vidéon'izy io fizy io fa efa azony retour d'âge tsisy olo tsy atak'izy io à chaque fois izy tia ampalaza tegnanany fo tia hagnano buzz amin'ny pagenany. Oui, normalement zay za tsy tokony hamaly vidéonao satria zegny tegna hitako anao tegna tafiditra agnatin'le retour d'âge marigny anao zio ty satria olo karaha anao zio ty tsy tokony andeha agnenjikenjika olo eran-tany jiaby io, tsy tokony andeha hagnano buzz-buzz-ndraha agnatin'ny Facebook ato. Normalement za zio nitiko olo tokony zanaka anao anao zio olo mikoragna aminaka tokony olo mikoragna normaly zanako zandriko karaha ty raha tokony atao zandriko. Izy koa anao karaha zao mba ataova karaha ty olo avy aminareo agny, hitako karaha zao raha tsy mety avy aminareo agny zandriko mba volagna karaha zegny koragna tokony ataonao koto raha ohatra anao ka tia hagnanatra. Ka ny problemenao zegny avianay zegny mamaly anao ko satria zegny le respect mihitsy tsy agnananao, anao tia magnambady olo, anao tia magnambanimbany olo. De anao amizay zay le raha tegna tsy diniko ny volagninao aza satria raha niambesako amin'olo tanora avy aminareo avaritra agny ho anao rehefa tonga ty ivelany mba mianatra la musique, magnano formation ho lasa entrepreneur andraraiky agny. Zao zay le raha koragniko aminao. Samby olo amin'ny tanjognanany ambony tany. Izy koa zegny anao tia hianatra la musique, aza forcegna zay hianatra la musique fa tsy miasa lonzo. Izy koa zegny anao tia ho lasa entrepreneur, ataova le entreprenarianao fa zay tsy miasa lonzo. Izy koa zegny anao tsy tia ambiance le magnoitromoitro vody, mipitragna amin'ny tragno ao misy omay gitaranao, tsisy problème. Tsara nisy olo nivolagna anao ikoto zao hoe gitaranao, ambilazy misoma vodinay magnoitromoitro vody. Izy tsy problème. Izy fiaignan'olo avy agny avatra mihitsy magnano karaha zegny. Fiaignan'olo avy agny ka za agny zegny tsy tia midriky fiaignan'olo ary eto ambony tany eto samy olo mahay raha ataony ambony tany eto. Nay za zio migaka toka isan'andra mandany volanaka za nay magnino izy tsy volanao volanaka. I olo magnoitromoitro vodinazy eran-tany jiaby tsy vodinao fa vodinazy izy io. Volanazy lanindro mitokandro jiaby tsy volanao fa volanazy nitady volantokana. Izy koa izy malaniny ino problemenao? Anao volagninao mila mianatra la musique. Izy koa olo ma tsy anatra la musique io matao karaha izy tsy naefa. Izy koa anao tia anatra la musique ianara la musiquenao. Izy koa anao tia hagnano formation, zanakanao volagna magnano formation. Fa tsy le olo tsy tia hagnano formation forcenao mila hagnano formation. Ataova fo formationao. Fa zay aty tsy naefa ndraiky formation. Zay mitady vola, zay mahazo vola, zay migaka toka magnano ambiance, zay stable doa. Zegny fiaignanay karaha zegny. Zegny fiaignanay karaha zegny. Tsy mitovy aza tanjogno. Tanjognonao zegny hafa be ndraiky tanjognonay vola. Zay aty tsy mijery raha hafa ankoatran'ny vola. Vola fo. Nay zay amorisy aty zegny ataonao karama tsy mitovy karamanao. Zay aty tsara ny asa aloha karamanao a Suisse agny. Fa zay aty zegny koa fa nahazo vola fa doa magnamboatra tragno zay avy Madagasikara zay koa fa avy Madagasikara leçon maro mandeha festival triatria, mandeha soro, mandeha festival kororo. Zay fo asany aty magnano ambiance jusqu'à zay maty. Fa anao zegny anao tsy haiko asanao ty lasa entrepreneuria. Izy io amizay zay problème izy io tamin'ny anao tanora tsy vitanao zegny raha ataonao leranao fa matoy izy io amizay zegny anao tia hagnano izy io nefa efa tsy afaka lasa magnano micréer retour d'âge io. Zay mampadélire anao amizao fotoagna zio io. Zay mampadélire anao io koto Ary anao zegny misy problème personnel nony viavy avy boka avatra agny nalenao vady tsy tianao i viavo, nialany viavo anao nialany dega an-tagnanao amizay maty niangomagna lasa misy problème personnel amizay anao amin'olo avy aminay avaratra agny. Nagnino ino problemenao? Izy koa olo zay nandeha andafy nagnano makorely, ino problemenao? Izy koa zegny le olo nagnano vidéo zegny nagnano resaka 15 millions, ino problemenao aminazy? Nay boka avaritra izy ino problemenao? Izy koa may hoazy magnano ambiance magnoitrakoitraka vody, ino problemenao amizegny? Anao mamamelogno ireo labo sa ireo fa nangataka ampango taminao sa efa nangataka vola taminao sa? Zegny le raha tiako agnontany. Vola baka zahay misy aminazy zegny avianay mandany izo. Vola zahay misy. Zegny avianay ambiance fo isan'andra magnoitro vody fo satria vody misy aminay agny.
zegny baka raha tiako koragnina ino ma problème zegny baka raha nanontaniako anao ino problémenao aminay avy agny avaratra na minakaty zahay ino problémenao aminay minakaty na migaka toaka ino problémenao aminay migaka toaka moa ve anao mamelogno zahay sa anao magnamia vola zahay sa zegny zahay mangataka aminao izy koa anao tia voatra tia hagnanatra olo anara fo le olo tianao anariny tsy haiko asa zanakanao avanao abo anara regny fa tsy zahay agny zegny andeha ambanimbanianao sy ny zahay ty tsy mijery fiaignanao fiky natagny nay maty anao zao tsisy problème aminay fiky tsisy raha miova fiky tsisy raha miova natagny nay anao mare zao maty tsisy raha miova fiky aminay satria tsisy raha jirenay anao fa le fait que anao zegny mandeha mivolambolagna zay avavatra makorel zao anareo agny tsisy avenir tsy mba mandiniky fiaigna i fiaigna zay tsy mijery fiaigna i ny raha hainay zay koa fa velogno mihinam-bola mihinan-kany zay mandry fa tsisy problème fa doit zegny le raha azo koragniko aminao ke anitra anao zegny ataoko amy zanakanao any fo zegny le anatranitra anao reky fisianao jery sy ny tany fa ambilaza izy koa anao tia agnanatra volagna moramora tsisy problème fa tsy zay ambanimbanianao magnano karaha io nandalo université 2 fois za tanora ohatralalahy io tanora ohatralalahy io raha Madagasikara za directeur za any raha larenao zany créé boîte fa matoa manao asa ambany ety Suisse ambany retyla misy antony zay zavatra zay le izy ka tsy toizako lava le resaka fa ambany niveau tsisy resaka hoe tsy fitiavana ny olana avatra na alaolo olana avatra fa zavatra diavy rehefa mahatonga ty andafy ety de mba manao formation mianatra mozika ohatran'reo merin'reo bourgeois TNLA reo zany na zavatra apprécieko zany zavatra diaviko fa tsy isanandro de ady jombilo isanandro de za tsy miaraka amin'ny bandy raha tsy 15 millions atsika ty boka samy mpandafy fory atsika ty boka samy zao zay foana zavatra henoko eto de normal raha mireagir fa zavatra andasako de ohatran'io ataon'ny ankizy bourgeois ty andafy ety io fa tsy ohatran'ny atao lahy sanandro henoko daholo age misy zany discussion nareo ao Maurice zany elany farany manavariny ino elany farany izy mampiditra olona amy zavatra tsy manjary manome conseil ratsy amreo gasy ao Maurice reo henoko daholo zany zay fotsiny izy fa za tsy lava resaka sura daholo fa Madagasikara leçon maro mandeha festival triatria mandeha soro mandeha festival coureur zay fo asanay ty magnano ambiance jusqu'à zahay maty fa anao zegny anao tsy haiko asanao ty lasa entrepreneuriat izy io amizay zay problème izy io tamin'ny anao tanora tsy vitanao zegny raha ataonao leranao fa matoy izy io amizay zegny anao ty hagnano izy io nefa efa tsy afaka lasa magnano micréer retour d'âge zay vola baka zahay misy aminazy zegny avianay mandany izy io vola zahay misy zegny avianay ambiance fo isanandra magnoitry vody fo satria vody misy aminay agny zegny baka raha tiako koragnina anao ino ma problème zegny baka raha nanontaniako anao ino problémenao aminay avy agny avaratra izy koa anao tia voatra tia hagnanatra olo anara fo le olo tianao anariny tsy haiko asa zanakanao avanao abo anara regny fa tsy zahay agny zegny andeha ambanimbanianao sy ny zahay ty tsy mijery fiaignanao fiky natagny nay maty anao zao tsisy problème aminay fiky tsisy raha miova fiky tsisy raha miova natagny nay anao mare zao maty tsisy raha miova fiky aminay satria tsisy raha jirenay anao fa le fait que anao zegny mandeha mivolambolagna zay avavatra makorel zao anareo agny tsisy avenir tsy mba mandiniky fiaigna i fiaigna zay tsy mijery fiaigna i ny raha hainay zay koa fa velogno mihinam-bola mihinan-kany zay mandry fa tsisy problème fa doit zegny le raha azo koragniko aminao ke anitra anao zegny ataoko amy zanakanao any fo zegny le anatranitra anao reky fisianao jery sy ny tany fa ambilaza izy koa anao tia agnanatra volagna moramora tsisy problème fa tsy zay ambanimbanianao magnano karaha io neloko gaio signy koto neloko ndraiky mboagnanao koa natina mifatesa matagny tsy asany loha tsisy olo miasa loha koto tsisy olo miasa loha bon avinaka personnel izy volagniko zegny ikoto ty koa boka mba micréer problème ko tegna micréer problème olo jiaby ty ataonao bady tsisy olo mahay surtout la vavaritra agny
za ndraiky tsy d'accord amizay koto, za tsy d'accord amizegny. Ke anao koa mizaha vidéo nakaty ataovanareo agnaty commentaire hoe avinareo aia malainareo igaio sa ikoto, igaio sa ikoto amy raha mandalo, ino ma raha mandalo, ambara za koto, ambara za gaio sy raha tiako bes pour ity zegny vidéo naka farany dia farany makasiky lilahy mahitsy sambo satria décidé za fa itapako eto zegny fanehoan-kevitry makasiky ikoto ko satria nagnino tsy asitriko anareo fa za zegny olo agnisan'ny magnaraka ikoto, maro zegny raha volagniny ikoto zegny tiako, za agnisan'ny mpagnaraka izy isaka zo za mbola magnaraka izy fo. De misy fo zegny raha tsy nampitovy hevitry zay, misy raha volagniny zegny tsy mety aminaka noho nino, noho izy tsary mahita raha tsara ataon'olo avavaratra zegny zegny antony namaliako izy. Makasiky ro manafo magnano la muzika aby, makasiky ro awa, makasiky viavy, makasiky viavy mandeha andafy, regny zegny ataony mampirela viavy jiaby, zay zegny aviako ny défendre le olo avavaratra. De za amizay zegny mieritreritry hoe ikoto izy mivolagna hoe za izy za olo nianatra, za magnanatra, za tia zao, za nieritreritry zegny izy olo bien éduqué, zegny zegny naviako naneho hevitry satria zegny za tsy maneho hevitry fahatany fa amin'olon'olo fahatany karaha io fo. Na ero manafa aby nivolagna za miavagna aby igny za juste maly vidéo fo zao sy zao za fa za zegny tsy andeha débat amindreo satria zegny monde misy zay zegny fankalavitry be. Zegny zegny naviako namaly vidéo ny koto, za nieritreritry zegny mba olo bien éduqué izy fa d'après les commentaires nataony zegny izy magnasagnasa ndraiky tafidriko hoe angalabie andeha hiady agnantombokondry za tia Maurice, izy zegny bogobogosy mahazo viavy tsaratsara, ndraiky midriky amin'ny asalinamboarazana zegny hitako karaha hoe amaha olobe izy, amaha ray aman-dreny izy, za zegny tsy nitezegna hoe andeha agnasagnasa olo maventy karaha igny, za tsy nitezegna hoe andeha agnasagnasa na hoe insulter olo karaha regny zegny, za na hoe maneho hevitra aza na hoe entitra za, fa za zegny mirespect fo zegny amaha ray aman-dreny izy, amaha zoky izy. Zegny zegny ny raha nieritreretiko taminazy hoe izy mba mahatsapa raha karaha zegny koa envers le zandry madinika karaha ataony. Za zegny tsy asitriko anareo fa kivy be za amin'ny commentaire nazy satria fanaka jiaby zegny asasainy aby agnatin'ny commentaire naka zegny, za lasa hitako bordel be zegny le raha ataony agnatin'le page naka. De zegny zegny naviako nidécider hoe bon tapako amizay zegny raha mahakasiky ikoto fa lasa tsy nampoiziko karaha igny zegny le tondrasan'izy. Izy zegny magnambany olo de tsisy problème amin'olo fa rehefa izy atao aminanjy zegny le raha lasa tafidriky laligny be le sujet. Za mieritreritry hoe débat le raha fa nagnano zegny resiny tampo be de somary manahiragna hely.